Mo'nn desid fer sa video la zordi parski mo'nn fatige. Mo'nn fatige trouv lakantite de haine, lakantite de diskriminasion, lakantite dipokrizi ki mo trouve lor rezo sosio par bann Morisien. Fatige. Ena bann dimoun ki'nn avoy mwa enn link lor Instagram e ti pou enn video fe par Mauritius Young Brotherhood. And the video was titled Interview, kifer bann Morisien manifeste kont LGBT. Mari top, parski mo osi mo anvi konn sa. Turns out the video was garbage. One-sided, biased interview. C'était juste, kouma dir, enn dimoun pe poz enn kestion e lot pe reponn. Completely rehearsed, completely biased. It was full of rhetorics, open-ended analogies. It didn't make a lot of sense. Me kan ou scroll down dan bann comment, to trouv enn ta dimoun ki dir, "Wey, mari top. Wey, extra elokan. Wey, garson la extra konn koze." E mo'nn trouv sa enn ta fwa. Mo'nn trouv sa dan enn ta post ki kontroversial, pa zis LGBT. E le problem la, se ki bann Morisien, zot quick to judge, very, very quick, with no idea of what the consequences or impact that can have. E se exakteman akoz sa, pou highlight sa problem la, ki mo pe fer sa video la. Donk, nou pou get inpe sa video la, e mo pou ofer enn pwin de vi alternatif. Bref. Kouma mo fek mansione dan bann lane presedan, a sak fwa ki ena lamars LGBT, bann dimoun finn montre zot mekontantman. Alor, mo premie kestion se, to kapav explik nou bann telespektater kifer zot fer sa? Personn pa ve li ki pase lasam enn dimoun. Si bann omoseksiel ti res an prive, personn pa ti pou kone ki pe arive. E sa pa ti pou deranz personn. Me, kan zot fer sa kiksoz, zom gagn relasion avek zom, fam gagn relasion avek fam, vinn enn kiksoz normal dan nou sosiete, la, li koronp bann dimoun ki normal. Omoseksilite, li enn kiksoz imoral. Ok. Premie pwin, larezon ki fer bann Morisien pe manifeste, se parski zot pa kontan seki zot pe trouve. E zot pe dir ki bann dimoun ki diferan bizin res dan zot lakaz, zot bizin pa montre sa bann zafer la, e res andan e pa pou ena okenn problem. Le problem avek sa, se ke se koumsi zot pe dir, bann tifi pa kapav met zip kourt, parski bann zom pa pou kapav anpes zot gete. Ki an limem seksis e pa vre. Le problem, se pa lafi. Lafi bizin kapav met seki li anvi and feel safe. Lafot, se pa lafi. Lafot, se lezom ki pena respe, ki ena enn orgey extraordiner e odasite dir ki tifi la antor, akoz tifi la ki pa'nn kapav kontrol mwa. It's very easy to say, mo pa kontan sa, mo pa kontan trouv sa, donk pa montre mwa li. Li bien fasil dir sa. Ou pou ena bann diskriminasion ki pou arive akoz de sa. Il y a tellement d'exemples, tellement, tellement d'exemples. Bann dimoun ki pa ti ena drwa, bann dimoun ki were discriminated because of their beliefs, because of their lifestyle. E la, le problem avek sa, se pa lakominote LGBT, se bann ipokrit kouma li. E li follow that with morality, with the harm of the normalization of homosexuality. One, I don't see how that's a problem. Like, later in the video, li'nn al lor enn long segment kot li dir ki li'nn explik normalizasion. And I was confused parski mo pa pe kone eski ti enn zafer negatif ou pozitif. Dimoun evolie, dimoun sanze, dimoun koumans aksepte diferans. Ok? Bann dimoun dir, "Wey, Moris extra miltikiltirel, extra divers, nou fierte dan nou miltikiltiralite." Be, miltikiltiralite, li zis lor relizion. Le boug la, li, li dir ke lamoralite est quelque chose de fixe. Li dir ki dan bann liv sakre, Li montre ki bann dimoun omosexiel, li imoral, donk kiksoz ki pa sipoze fer. E li kontigne ek li dir bann zafer lor bann zistwar dan bann liv sakre kom Lekoran e Labib montre ki li imoral. Le problem la mintnan, le problem, se ke Moris sipoze sekiler. Gouvernman e institision relizie sipoze separe. Pa sipoze ena religious convictions ki overlap kan pe kre enn lalwa, kan pe fer enn policies. Pa sipoze ena sa, parski lalwa de Moris, se pou bann Morisien. Se pa pou further enn religious agenda pou bann mizilman, bann indou, katolik ou et cetera, et cetera. Ena bann Morisien ki pa relizie ditou e ki pa krwar dan Bondie. So, sa argument ki dir bann Morisien krwar dan Bondie is a generalization ki fos. Se la enn de problem. Lil Moris n'est pas un pays musulman, n'est pas un pays hindou, n'est pas un pays catholique. C'est un pays multiculturel. Donk, bizin enn fason ke to kapav preserve sa diversity la. E enn de problem ki mo trouve aster, se ki bann politisien, zot servi larelizion kouma enn political tool, which I think is awful. Absoliman afre. Bon, plis sur sa apre. Prosenn kestion, zot dir, se ki bann dimoun born this way. Oh, les mwa montre zot. Nou pa dir, "May God bless thee forever and ever." Bann omosexiel, zot claim zot ene koumsa. Setadir, zot dir ki Bondie finn kre zot dan sa fason la. E twa, to pe dir ki Bondie pa kontan sa. Lekel ki vre? Non, li pa vre ki Bondie inn kre zot koumsa. Bondie, li pa inzis. Bondie pa pou kapav kre bann dimoun avek Donk, li vinn enn portparol Bondie, li. Donk, li, seki li dir, li vre, absolutely immoral, e li portparol. Vwala, portparol Bondie. Ena bann etid ki finn fer kot zot inn analiz bann zimo. Pa ninport ki zimo, me bann zimo ki zot ADN idantik. Nou trouve ki dan enn la, li ena tandans omosexiel e lot la pena. Si sa ti pou dan ADN, me toulede ti bizin omosexiel. Non. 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 That's not how biology works. Non. Ok, profeser. Non. Mo ena enn kamarad ki etidie biological sciences e mintnan li pe fer enn PhD e li dir mwa ki identical twins share the same genetics. Fine. Me ena enn lot zafer on top of that ki apel epigenetics e that can differ between identical twins because it changes over time. Epigenetics is basically how the genetic code is decoded, which means that it can change depending on external factors. Donk, largiman ki dir ki, oh, ena enn twin, bann identical twins, ena enn ki omosexiel, ena enn ki pa omosexiel, donk li pa kapav enn zafer zenetik, that argument does not hold. Se vre, ena bann dimoun ena sa tandans la, e se enn issue bien inportan, e bizin rod enn solision pou zot. Me legaliz li, fer li vinn enn kiksoz normal, se pa lasolision, me li agrav le problem. Nou tou pou dakor ki pa kan enn dimoun ena enn lanvi ki li pa kapav kontrole, vedir nou bizin les li satisfer so lanvi. Par exanp, enn kleptomaniak, enn psikopat ou enn droge. Ok, sa sifi, sa sifi. Li fatigan, li fatigan parski it's just so much bullshit that I just can't deal with. It's just crazy. Li narrow-minded, it's fixed. Li pa kapav, li pa open to a different idea, an alternate thing that might be true. Li pa open ditou. E this reminds me, lane dernier, diran dernie Pride March, ti ena enn gro problem. Sa piti la, li'nn fer enn video ki al viral, he was just shitting on LGBT people, saying that they were immoral, they were disgusting, zot bann salte, e vinn fer manifestasion. As a result, inn gagn enn group mizilman ki vinn manifeste, allegedly armed, making the whole thing completely unsafe. Donk, mo'nn reach out a enn garson ki ti form parti march la, sa garson la, ek Javed Mitoo. Javed Mitoo replied, but he said, "Wi, kapav koz ek mwa, me to pa gagn drwa anrezistre konversasion la." Sa piti la pa'nn reponn ditou. And this shows me that there are not open to a discussion at all. Donk, li enn zafer bien otoriter. It's like this and nothing else. E si enn dimoun vini avek enn counter argument, it will just shut them off and be like, "This is how God wants it. This is how it's supposed to be," which is extremely problematic for people who share different beliefs. Yeah, I'm just, like, tired of this. This is absolutely insane. Bann dimoun bizin gagn drwa kontan seki zot kontan. Zot bizin gagn drwa fer seki zot le, as long as you're not hurting anyone else or yourself. Why should anyone get involved in your life, in your private life, if it's not even affecting the other person? To pou gagn bann retorik ki pa avans lesoz. Kan enn dimoun diferan avek twa, sa ve pa dir ki li to ennmi. To dan enn pei miltikiltirel, to bizin kapav viv avek to vwazin. Se so lavi prive, li fer seki zot le. Si li pe fer enn zafer avek so partner e li consensual, se so problem. Kifer bizin fout to nene ladan? Kifer ena enn obsesion? Mo'nn realiz sa kan mo'nn vinn isi. Bann dimoun doesn't give a shit about what you do. There's so much freedom. Bann dimoun pa koz deryer to ledo. Bann dimoun pa pou care, parski to pa pe hurt anybody. Pa pou ena dimoun pou ziz twa. E se enn de rezon ki bann dimoun, kan zot kit Moris, zot pa revini. E bann dimoun wonder kifer bann dimoun pa revinn Moris. Enn de rezon, se akoz sa. Parski lamantalite morisienn, mo pe zeneralize, me mo pe zeneralize, se, li pa vreman prone to diverging thoughts. Doesn't work. Parski li vreman sensationalist. Si enn dimoun pe dir enn zafer which feels like it's right, they're gonna jump into the bandwagon and be like, "Wey, to ena rezon, wey, li koumsa," without really using common sense or logic. So it means that if you're going into an argument with someone, it's a lost cause. It's not going to be productive. There's no exchange in value. When you go into a discussion, it's like you're hitting a rock wall. Kifer eski enn garson pa gagn drwa met enn zalon? Kifer eski enn garson pa gagn drwa met makiyaz? Kifer eski enn garson pa kapav gard so seve long? Obsolete societal rules. And it goes with gender fluidity. Yeah, and li'nn dir sa apre, li'nn dir ki gender fluidity, li enn dimoun enn zour li leve, li dir li, oh, li enn garson. Enn lot zour li leve, li dir, oh, li enn tifi. E la, li dir, be, li pa make sense, parski kifer eski kan to, enn dimoun, si li ena 50 an e li dir li ena 65 an, eski to pou donn li enn pansion? Wow! Such logic. It's amazing. Zeni, zeni. And it's crazy that I have to explain why that's wrong. Gender fluidity means that to pa abide by societal rule. Societal rule, kan dimoun realize ki gender is a construct, this is going to be very unpopular, but it's the truth. Sex and gender are two different things. I'm tired of people making the confusion, like, saying that it's the same, parski li pa parey ditou. Gender is a social construct, sex is what genitals you have. Gender is associated with rules, how you're supposed to behave in society, how you act, what your place is, what you should do to be perceived as being that specific gender. It's very obsolete, parski bann rules sanze. What does it mean to be a man? What does it mean to be a woman? Si to demann enn dimoun ki ti viv dan lezane 1600, what is it a man? Enn man pe met makiyaz, enn zom pe met talon, enn zom pe met gro seve, ti enn zom. Si pa ti pe met sa, li ti enn peyzan. Bann fam pa ti pe met sa parski zot ti konsider enn sex inferyer. It's a way to delineate between who's in power and who is not. Donk, dan enn sosiete modern, to pou ariv enn pwin ke to overcome this obsolete rule ki dir ki enn zom bizin act a certain way, enn fam bizin act a certain way. Kifer bizin sanz sa? Ki purpose li ena? Eski enn madam li required to take care of the house? Is she required to be prettier, spend more time on herself for the pleasure of the man? Like, it just doesn't make sense, parski bann dimoun sipoze egal, irrespective of your sex. Parski one is not more intelligent than the other. One is not more capable than the other sex. So those rules are obsolete. Mo pe al dan bann tangent because I get so frustrated. Parski the immensity of things that people just seem to not understand is so overwhelming. Kot to koumanse? Kot to koumans sa diskision la? Ki pwin to dir? Si to dir enn zafer, enn lot zafer vinn apre. There's just so much. Donk, bann dimoun prefer pa dir nanye. Donk, mo konpran bann dimoun ki pa anvi fer enn stance on the matter, ki pa anvi dir o mond that they support the LGBT community. E that's all right. I understand the intricacies. Mo konpran ki to pou ena bann familial obligations, expectations, ki to pa pou kapav fer enn zafer. But there are little things that you can do that's not gonna cost a lot. What you can do is, kan to pe trouv sa bann comment la lor Facebook, olie ki to nek scroll through and just go away, when you see a comment that's positive, a comment that's not hate-mongering, like it. Like that comment. Make it become popular and relevant so that bann lezot dimoun realize ki ena sa lezot kantite popilasion ki ena enn diferan mantalite, ki konpran lavaler de miltikiltiralite. E mo panse ke sa se enn step ki extra inportan pou vreman gagn egalite de drwa a tou bann dimoun, irrespective of sexual orientation, sex, irrespective of gender, irrespective of profession. That's when Mauritius becomes a better place. Kifer focus on trivial things like what people are doing? Eski sa dimoun la pe trap enn lame enn lot garson? Who cares? How is that changing your life? It doesn't affect it. It doesn't affect anybody. The children don't care. The children only believe it's true because you said it's true. And if that same child get exposure to differences, difference in culture, difference in lifestyle, zot pou realize ki enn dimoun, li pa siperyer a enn lot dimoun because of their sex, gender, sexual orientation, religion. Donk, plis dimoun koz sa vinn de lavan, plis bann zenn de demin pou more accepting of differences e le pei poura finalman avanse. Mo panse ki li ti vreman inportan pou enn dimoun vinn de lavan e koz lor sa bann zafer la, spesialman lor zour Pride, parski last year was not good. E mo pe trouv de plus en plus d'artik, de plus en plus de posts ki homophobic. And that is not good. That is not good. Parski to pe target enn minority group that's at risk. À Maurice, le taux de teenage depression is crazy. Anxiety is crazy. Around the world, it's crazy. We're so interconnected. There's so much information. People get overwhelmed. And if there's not a support system, if you're just being hated for who you are, then where do people turn to? What do people do? What sort of life is that? You shouldn't hate people just because they're different. You really shouldn't. But yeah. E sur ce, mo espere mo'nn kapav donn zot enn lopinion ki diferan. And it's okay if I get the hate speech. Please send all your hate towards me. That is all right. I can take it. Me pa viz enn group ki a risk. Pa viz enn group ki deza oppressed, pa fer sa. That is just not right. Alright, well, that's it.